Uill, fàilte ort, Iain, agus mòran taing airson tighinn a-steach an seo a bhruidhinn rinn an-diugh. Ann an Sabhal Mòr Ostaig agus latha brèagha againn anns an oifis againn. An toiseach ma-thà, cò às a tha thu agus cò leis thu? Tha mi à sgìre a' Bhac ann an Leòdhas, tha 7 mìle taobh thoir Steòrnabhagh. 'S e Ailigìne a th' air mo mhàthair, Iain air m' athair. Mo mhàthair bhon a' Bhac cuideachd, 's tha m' athair às an Rubha. Ach tha iad air a bhith air a' Bhac bho phòs iad, bho chionn còrr is 40 bliadhna. Agus cia mheud às an teaghlach? Tha triùir againn ann. Tha bràthair agus piuthar agam nas òige na mise. Ceart, agus tha thu fhèin a' fuireach anns an Eilean Sgitheanach, agus càit a bheil do bhràthair is càit a bheil do phiuthar? Tha mo bhràthair pòsta an Càrlabhagh, agus tha mo phiuthar a' fuireach anns a' Chòrn. Anns a' Chòrn? Ok, ceart gu leòr. So, tha sibh beagan sgaipte. Tha. Tha, aha. Agus dè an obair a bh' aig do mhàthair? 'S e tidsear Gàidhlig a bh' innte, nach e? 'S e, bha i a' teagasg bun-sgoil, àrd-sgoil, bha i aig a' chomhairle san greis, coimhead às dèidh foghlam, 's bha i aig Colaisde a' Chaisteil cuideachd, nuair a bha iad a' tòiseachadh na cimearan Gàidhlig. Ceart gu leòr. Agus an deach do theagasg le do mhàthair, ma-thà, nuair a bha thu san sgoil? Glè bheag. Nuair a bha sinn air an t-siathamh bliadhna, bha sinn a' faighinn clas leis a h-uile tidsear a bh' ann. Ach 's e clas beag a bh' againne, 's e triùir no ceathrar a bh' ann, so 's e glè bheag. Aha, agus dè an obair a bh' aig d' athair? Bha e na shaor. Bha e ag obair aig companaidhean 's uaireannan air a cheann fhèin cuideachd. Dìreach anns an eilean fhèin, no am biodh e a' dol gu tìr-mòr cuideachd? Dìreach anns an eilean fhèin. Dìreach anns an eilean fhèin. Agus dè a' chiad chuimhne a th' agad, Iain, ma-thà? Tha cuimhne agam air rud no dhà mus deach mi dhan an sgoil. Tha cuimhne agam nuair a bha sinn fhìn a' dol a Ghlaschu 's a' dol dhan a' phàirc an sin. Tha cuimhne agam cuideachd nuair a bhiodh piuthar mo mhàthar 's bràthair mo mhàthar a' tighinn thugainn as t-samhradh, mar a bhiodh iad a' dèanamh a h-uile samhradh. Bha sinn a' faicinn ar uncailean 's ar auntaidhean 's ar co-oghaichean a h-uile samhradh. 'S dòcha gum faiceadh sinn iad ann an Glaschu 's gum faiceadh sinn iad shuas ann an Leòdhas cuideachd. Ceart gu leòr. Agus chaidh thu dhan a' bhun-sgoil air a' Bhac, ma-thà? Aye, tha sin ceart. Agus ciamar a chòrd a' bhun-sgoil riut? Coimhead air ais, chòrd e uabhasach math. Bha na làithean sin co-dhiù, bha cuspair na sgoile a' còrdadh rium, bha mi a' faighinn an ìre mhath furasta. Bha, a-rithist, bha clas againn, bha sinn còmhla fad an t-slighe. Bho nuair a thòisich sinn anns an sgoil gu dàrna bliadhna san àrd-sgoil, bha na tidsearan glè nog, no cho snog 's a bhiodh tidsearan. 'S bha mi a' smaoineachadh gun robh iad glè mhath cuideachd. Robh tòrr anns an sgoil air a bha thusa innte? Bha, bha 23, tha mi a' smaoineachadh, a thòisich nan àm rium fhìn. Nad chlas, tha thu a' ciallachadh? Aye. Agus anns an sgoil uile gu lèir, anns a' bhun-sgoil uile gu lèir, cò mheud a bhiodh ann, no? Bha còrr air 100 co-dhiù. Ceart. Sgoil mhòr a bh' innte. 'S e. Aha. Agus cò ris a bha an àite coltach nuair a bha thu a' fàs suas, eil fhios agad, dubh le daoine, mar gum biodh, robh tòrr a bharrachd daoine ann na tha ann an-diugh, am biodh daoine a' measgachadh le chèile, dè seòrsa obraichean a bhiodh iad a' dèanamh is mar sin? Bha beagan a bharrachd dhaoine ann, ach cuideachd na daoine a bh' ann, 's e daoine a bhuineadh dhan àite. Bha daoine às na taighean às an robh na teaghlaichean aca air a bhith son bliadhnaichean, agus cuideachd can son daoine a bha san aon chlas rium, 's bha am pàrantan a' fuireach faisg, bha seanair 's a seanmhair, no 's dòcha dà sheanair is seanmhair a' fuireach faisg cuideachd. Bha na teaghlaichean gu math nas motha, eadar gun robh iad a' fuireach san aon taigh no dìreach a' fuireach faisg air a chèile. 'S bha thu a' cur eòlas air na teaghlaichean aca cuideachd. Agus am biodh sibh a-mach 's a-steach à taighean a chèile gu math tric, ma-thà? Bhiodh. Dìreach chitheadh tu daoine às a' bhaile cuideachd, can nuair a bhiodh sinn a' coiseachd dhachaigh à sgoil, dh'fhaodadh gum faiceadh tu diofar dhaoine às a' bhaile a' coiseachd gu bus no dèanamh rudeigin, dol gu bhan no. Dìreach, bha iad a' dèanamh barrachd coiseachd na bhios anns na làithean seo. Chan fhaic thu mòran dhaoine a' coiseachd a-mach 's a-steach an rathad. Tha càraichean aig a h-uile duine a th' ann an-diugh. A h-uile duine, no dà chàr, tha trì càraichean aig a h-uile taigh, cha mhòr. Agus an uair sin chaidh thu dhan an Nicolson. Agus dhan an àrd-sgoil an sin. Agus ciamar a chòrd sin riut? Chòrd glè mhath às dèidh greis co-dhiù. Bha e gu math eadar-dhealaichte cuideachd, tha mi a' smaoineachadh gun robh beagan smachd aig muinntir a' bhaile thairis air daoine a bha a' tighinn à sgoiltean eile, bha muinntir a' bhaile air a bhith ann 's bha iad eòlach air a chèile, bha iad eòlach air a chèile bho Sgoil Steòrnabhaigh. Is smaoinich gun robh iadsan a' faireachdainn beagan nas cùirteil anns an sgoil na bha na daoine a thàinig bho na sgoiltean eile. Ach an toiseach, an robh sgoil dà bhliadhna ann, sgìre a' Bhac an toiseach? Rinn thu a' chiad dà bhliadhna san àrd-sgoil mar gum biodh, air a' Bhac fhèin. Aye, sin ceart. Agus an uair sin, air an treas bliadhna dhen àrd-sgoil, bha sibh a' dèanamh air Nicolson. Ceart gu leòr. Agus an robh buidheann mhòr ann bho Sgoil a' Bhac a' dol dhan Nicolson an uair sin? Bha dhà dhan an Nicolson 's dhà dhan a' Chaisteal. Tha mi a' smaoineachadh, you know. Bha, 's dòcha, an fheadhainn a bha academic ann an dòigh, dh'fheuch iad dhan an Nicolson. An fheadhainn a bha cruthachail 's a bha ag iarraidh ceàrd a thoirt a-mach, dh'fheuch iad dhan a' Chaisteal. 'S feadhainn, 's dòcha nach robh beachd aca dè an ceàrd a bha iad a' dol a dhèanamh, 's dòcha gun deach iadsan dhan an Nicolson cuideachd. Bha mar gun robh an fheadhainn às a' mheadhan a' dol dhan a' Chaisteal. Ceart. Daoine a bha comasach, ach 's dòcha nach e saoghal academic a bha iad a' dol a dhèanamh, 's dòcha gur e saoghal eile, 's dòcha gur e engineering no togail, saoirsneachd, chan eil fhios agam an robh thu a' smaoineachadh air duine sa chlas agamsa a chaidh dhan an Navy. Okay. Sin seòrsa rud a bhiodh daoine a' dèanamh anns a' chaisteal an uair sin. Yeah, so, a-mach às an fheadhainn a bha air a' chlas agad fhèin 's a chaidh, an deach an dàrna leth dhan an Nicolson agus an còrr dhan a' chaisteal, no? 'S dòcha trì chairteal dhan an Nicolson. Okay, ceart gu leòr. 'S dòcha cuideachd, smaoineachadh air ais, 's dòcha gur e barrachd de na balaich a chaidh dhan a' chaisteal. Aha. Chaidh clann-nighean ann cuideachd. Aye, dè seòrsa rudan a bhiodh iadsan a' dèanamh sa chaisteal? Dè bhiodh iad ag ionnsachadh? Smaoineachadh gun robh iad a' dèanamh rudan computerach, rudan engineering, togail, saoirsneachd, clachaireachd. 'S tha mi cinnteach gum biodh feadhainn aca a' dèanamh navigation, mar a chanas iad. Agus dè na cuspairean a chòrd riut anns an àrd-sgoil ma-thà? Bha Gàidhlig fhèin, Beurla, às dèidh bliadhna no dhà co-dhiù, bha e a rèir cò an tidsear a bh' agad. Nuair a fhuair mi tidsear math son Beurla, chòrd Beurla rium na b' fheàrr. Bha cuspairean gnìomhachais, cunntasachd, eaconamachd, nuair a thòisich mi air sin, na rudan sin a' còrdadh rium. Cha robh sciences a' còrdadh rium cho math. Rinn mi beagan dhen sin. Aha. 'S chan eil cuimhne agam air mòran mu dheidhinn. Agus nuair a bha thu a' fàs suas ma-thà, a bheil cuimhne agad air làithean àraid dhen a' bhliadhna, far am biodh, chan eil fhios agam, fèisean no làithean fèill no càil sam bith mar sin a' tachairt anns an sgìre? 'S e rud a tha mi a' smaoineachadh air bho thuirt thu sin an-dràsta, as t-samhradh faisg air deireadh an teirm, bhiodh seachdain againn ann an Sgoil a' Bhac far an robh dhà a h-uile feasgar. Chan eil cuimhne agam dè, tha mi a' smaoineachadh gun robh Mòd a' dol, bha latha spòrs son na sgoiltean gu lèir ann. Chan eil cuimhne agam dè bha a' dol na làithean eile, ach cha mhòr nach robh seachdain agad le feasgar an dèidh. Is dè bhiodh sibh a' dèanamh? Cha bhithinn-sa a' dèanamh càil ach a' dol dhachaigh. Dèanamh rud sam bith a bha ri dhèanamh aig an taigh. Dè mu dheidhinn Oidhche Shamhna, 's Oidhche na Bliadhn' Ùir, ciamar a bha sin? Bha sinn a' dol a-mach Oidhche Shamhna, bha, sna làithean agamsa co-dhiù, bhiodh pàrantan a' ceannach aodainn coileach, tha mi cinnteach, a chanadh iad riutha, no cuach, agus masks, agus dol timcheall gu na nàbaidhean, dol a-steach a bhaile againn fhìn san uair sin, am baile ri ar taobh, Brèibhig, bhiodh sinn a' faighinn beagan airgid. 'S dè bhiodh agaibh ri dhèanamh son an airgead sin fhèin? Cha bhiodh càil ach innse cò leis a bha sinn. Bha sinn a' toirt dhuinn na masks, agus bhiodh muinntir an taighe, mura robh iad eòlach oirnn mar-thà, bhiodh iad a' feuchainn ri obrachadh a-mach cò leis a bha sinn, agus an robh sinn coltach ris an teaghlach. Cha robh agaibh ri rabhadh ionnsachadh no càil? Cha bhiodh càil ri dhèanamh ach sin. Shealladh iad, "Ò, tha thu coltach ri do phàrantan." 'S bha sinn a' faighinn, chanadh feadhainn aca, "Seo a-nis 10 new pence." Cha shaoil thu càil dheth an-diugh, ach bha sin math an uair sin. An aon rud eile a th' agam, tha mi a' cuimhneachadh air, chanadh iad rinn, 's e dèanamh cinnteach gun dùin sibh an geata air an t-slighe a-mach mus tàinig na caoraich a-steach. Sin an aon chuimhne a th' agam. Dìreach gun robh daoine snog rinn. Ceart. Bha iad a' gabhail ùidh ann a bhith a' coinneachadh ris an òigridh. Dha-rìribh. obrachadh a-mach cò leis a bha iad, 's an robh iad a' coimhead coltach ris na teaghlaichean aca. Aha, is mar sin cha robh strainnsearan anns a' bhaile an uair sin? Chan urrainn dhomh smaoineachadh air duine sam bith nach buineadh dhan a' bhaile. Right, well. An àite, mar gum biodh, sin gu crois, chan urrainn dhomh smaoineachadh air duine sam bith a bha a' fuireach ann an uair sin nach buineadh dhan a' bhaile. Agus a bheil sin air atharrachadh gu mòr san latha an-diugh? Tha e air atharrachadh beagan, chan eil gu tur. Agus 's dòcha gur e rud a th' ann ach gu bheil daoine nan taighean, 's dòcha gur e oghaichean dha na daoine aig an robh an taigh. Ged nach deach an togail às a' bhaile gun tàinig iad à àiteigin eile air an eilean no àiteigin air tìr-mòr. Chaidh daoine air taighean a cheannach cuideachd, ach tòrr dha na daoine a th' ann, 's e, tha iad anns na taighean anns an robh iad, no 's e oghaichean no teaghlach le daoine aig an robh na taighean a th' annta. Ceart. Agus dè na h-obraichean a bha dol nuair a bha thusa a' fàs suas? Fighe, breabadaireachd agus croitearachd. Daoine a' seòladh, daoine nach biodh aig an taigh an-còmhnaidh. Croitearachd, ach bhiodh obraichean eile aig daoine cuideachd, bhiodh boireannaich ag obair anns an sgoil, eadar gun an teagasg no ag obair anns a' chanteen no glanadh. Tòrr a' dol suas am baile air a' bhus, bhiodh iad ag obair anns a' mhuilinn 's dòcha, muileann clò. Agus daoine a' saoirsneachd, clachaireachd. Cha robh an ospadal cho mòr an uair sin. Cha robh, saoilidh mi nach robh iad ag obair anns an ospadal a th' ann an-diugh. Agus bha an comhairle air tòiseachadh ach cha robh e cho mòr 's a tha e an-diugh, cha robh, an urrainn dhomh smaoineachadh air mòran dhaoine a bha ag obair aig a' chomhairle an uair sin, an coimeas ri mar a th' ann an-diugh, tha an t-uabhas ag obair aig a' chomhairle an-diugh. Tha, tha. Agus dè mu dheidhinn an-diugh ma-thà, ma choimheadas tu air a' bhaile, a bheil na h-aon obraichean a bha ann a' dol fhathast aig an aon ìre, mar gum biodh? Tha gun àite dhaoine air tòiseachadh a' bhreabadaireachd a-rithist. Feadhainn a bha ag obair ann an àiteigin eile, 's dòcha feadhainn a bha ag obair, mar a chanas sinne, aig àirneis. Uaireannan bidh obraichean a' dol, 's uaireannan cha bhi. Feadhainn a bha ag obair air tìr-mòr, feadhainn aca air an dhachaigh 's tòiseachadh a' bhreabadaireachd. 'S dòcha smaoineachadh, tha tòrr sa bhaile againn a tha a' leigeil dhiubh an dreuchd. 'S e seo aon rud a tha eadar-dhealaichte cuideachd. Nuair a smaoinicheas tu air ais, daoine a bha, chanas mi, a bha còrr air 60, chan eil mi fhìn cho fada bhon a sin, bha iad a' coimhead uabhasach aosta. An-diugh, bha daoine a tha 60, 80, chan eil iad a' coimhead cho aosta sin, tha iad gan cumail fhèin a' dol, tha iad an sàs ann an rudeigin, coimhead às dèidh clann no dèanamh beagan croitearachd no. Agus a bheil mòran chlann ann an-diugh? Tha. Tha? Cheart gu leòr 's a bha ann nuair a bha thu fhèin a' fàs suas? Cha mhòr nach eil co-dhiù, tha teaghlach na dhà ann. So chan e idir gu bheil na bodaich a' fàs nas aosta, ach gu bheil thu fhèin a' fàs nas aosta agus gu bheil na bodaich a' coimhead nas òige, is dòcha. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad gu dearbh a' coimhead nas òige. Ceart. 'S dòcha nach e an aon seòrsa beatha a bh' aca 's a bh' aig na daoine a bha aosta nuair a bha mise òg. A bheil tòrr a bharrachd dhaoine ag obair ann an Steòrnabhagh an-diugh na bha ann? Aha. Agus càraichean aig a h-uile duine mar a thuirt thu. Càraichean, dà chàr, trì càraichean aig a h-uile taigh, cha mhòr. Agus an uair sin, às dèidh dhut an àrd-sgoil fhàgail, càit an deach thu? Chaidh mi a dhol a dh'Obar Dheathain, agus bha mi a' smaoineachadh gur e cunntasachd 's rudan mar sin a bha mi a' dol a dhèanamh. Ach rinn mi sin cho fada 's an uair sin dh'fhàs e ro dhuilich, rinn mi cuspair an gnìomhachais co-dhiù, 's rinn mi Gàidhlig cuideachd. Bha sin feumail son faighinn seòrsa obair a fhuair mi an toiseach aig Sabhal Mòr Ostaig. Bha, aha. Agus dè thug ort cunntasachd a dhèanamh ma-thà? An robh sin ri fhaighinn anns an Nicolson? Bha. Robh? Ach bha mi dìreach a' smaoineachadh gur e obair math, an ìre mhath, chan eil fhios agam an ìre mhath furasta, ach obair a b' urrainn dhut a dhèanamh ann an oifis, far nach robh agad ri bhith a' dèanamh an t-uabhas a' dol a-mach 's a' bruidhinn ri daoine no ag iarraidh càil bho dhaoine. Ceart. Agus chaidh thu gu Obar Dheathain? Chaidh. Agus ciamar a bha Obar Dheathain aig an àm sin? Cò ris a bha am baile coltach, an robh e trang, an robh tòrr a' dol leis an ola is mar sin? Och, bha e trang, bha e brèagha cuideachd, far an robh an oilthigh fhèin 's mar sin fhathast. Baile gu math soilleir glas, tioram, bha e nas tiorma na bha taobh an iar, ach fuar, dh'fhairich tu gu fhuar. Chan eil fhios agam an do chuir mi eòlas air a h-uile seòrsa rud air am faodainn, bha tòrr chothroman a' dol nach robh mi a' gabhail, dh'fhaodainn a bhith air a bhith an sàs ann an tòrr rudan eile. Bha mi eòlach air cuid de dhaoine, cha robh mi eòlach air an t-uabhas dhaoine, 's dòcha gum faodainn a bhith air coinneachadh ri barrachd dhaoine ùr na bhith air bhith a' dol gu barrachd rudan na bha mi a' dèanamh. Bha mise ann an Obar Dheathain aig an oilthigh, aig an aon àm 's a bha thu fhèin, Iain, agus bha an uabhas de dh'eileanaich ann an uair sin, eadar Robert Gordon's agus an oilthigh, nach robh? Bha. Bha, agus 's gann gum b' urrainn dhut a dhol a-mach air oidhche Haoine no oidhche Shathairne gun a bhith a' tachairt ri eileanaich às gach àite. Bha sin math. Bha sin uabhasach math, chan eil mi a' gearan idir, aye. 'S dòcha gun robh còir agam a bhith air coinneachadh barrachd dhaoine an àite fuireach còmhla ris na daoine air an robh mi eòlach. Agus an do chòrd an oilthigh riut, ma-thà? Chòrd e rium ceart gu leòr, ach 's dòcha gum bithinn air faighinn barrachd às nam bithinn air fuireach bliadhna no dhà. Ach aig an àm a chaidh mise ann, bha air a shùileachadh nuair a bhiodh tu deiseil às an sgoil gun deigheadh tu dhan oilthigh. Cha robh daoine a' smaoineachadh air dèanamh bliadhna ag obair no dèanamh bliadhna a' siubhal. Bha dìreach air a ghabhail ris gun robh tu dhan an sgoil 's an uair sin dhan an oilthigh. Agus cò às a bha sin a' tighinn, am beachd sin? Tidsearan agus pàrantan, tha mi cinnteach. Cuimhn' agam aon latha ann an Sgoil MhicNeacail, is bha, tha mi a' smaoineachadh gun robh againn ri dhol a bhruidhinn ri ceannard na sgoile agus an iar-cheannard, a rèir dè bha sinn a' smaoineachadh air, a rèir an e colaiste no oilthigh no ge bith dè bh' ann. Co-dhiù bha mi a' coiseachd mun cuairt, choinnich mi ri tidsear, Mr MacLeod, Mr R.J. MacLeod, tha fhios agad. Aye, tha cuimhn' agam air. Ah, Iain, University, Mr Young's office. Bha an taghadh air a dhèanamh dhut. Bha. Bidh mi a' cuimhneachadh air sin. Well, cò bh' annamsa airson cosnadh sin? So bha na tidsearan a' sùileachadh gum biodh tu, ma bha thu a' dèanamh na cuspairean seo, no ma bha na grades seo agad, bha thu a' dol dhan oilthigh, bha thu a' dol dhan oilthigh às a' bhad, eadar gun robh thu air smaoineachadh mu dheidhinn no gun robh thu fhèin deiseil airson no nach robh, ach tha mi cinnteach gu bheil dhà no trì dhaoine mar sin, 's mathaid nam biodh sinn air bhith a' dèanamh rudeigin eile airson bliadhna no dhà, gum biodh sinn air barrachd fhaighinn a-mach às. Aha. Is dìreach air a bhith nas eòlaiche air cùisean a' dol ann. 'S nuair a chaidh thu gu Obar Dheathain, 's ann a bha thu nad oileanach, an e sin a' chiad turas a bha thu air a bhith às a' bhaile? Och, chan e, bha mi air bhith a' tadhal nuair a bha sinn gu math beag, chaidh sinn ann air an trèana mar theaghlach, an Inbhir Nis, chaidh mi ann aon turas eile. 'S dòcha bliadhna mus deach mi ann, dìreach a dh'fhaicinn an oilthigh 's a dh'fhaicinn na h-àiteachan fuirich a bh' ann. Agus an robh cianalas ort idir air a' chiad bhliadhna? Ann an dòigh bha, ach ann an dòigh eile cha robh, son bha e a' còrdadh rium glè mhath a bhith a' dèanamh seòrsa rudan a bhithinn a' dèanamh. Bha an àite-fuirich a' còrdadh rium glè mhath, bha sinn a' faighinn ar biadh, bhithinn a' faicinn na h-aon daoine, bhithinn, seo an latha ron a' fònaichean-làimhe, bhithinn a' fònadh dhachaigh gu math tric. Ach 's e rud a bh' ann, cha robh dòigh ann faighinn grèim ort mar a th' ann an-diugh. So bhithinn a' fònadh, 's dòcha, gu math tric, gun fhios nach robh adhbhar sam bith fònadh dhachaigh, gun fhios nach biodh iadsan a' feuchainn ri faighinn grèim ormsa. Aye. Cha robh dòigh ann faighinn grèim air daoine. Cha robh, ach bha sinn a' dèanamh a' chùis dìreach gun trioblaid, cha robh an còrr ann. Aye, bha sinn cleachdte ri saoghal mar sin. Agus, so, rinn thu trì no ceithir a bhliadhna? Trì bliadhna a rinn mi. Trì bliadhna. Ann an Obar Dheathain, agus thàinig thu a-mach nad chunntasair an uair sin. O, cha tàinig. O, nach tàinig? Cha tàinig, cha do chuir mi crìoch air cunntasachd idir, 's e MA, bha dà bhliadhna Gàidhlig, dà bhliadhna eaconamachd, 's e bliadhna cunntasachd, bliadhna coimpiutaireachd. Ged nach eil fhios agam air càil mu dheidhinn. Agus lagh. Agus lagh. Agus le luchd-gnìomhachais. Ceart. Chan eil fhios agam ciamar a rinn mi coimpiutaireachd, 's e dìreach aon de na cuspairean a bha thu a' dèanamh son gum biodh gu leòr cuspairean agad son crìoch a chur air ceum, dìreach. Rinn mi na bha a dhìth airson faighinn tro na, chan eil cuimhne agam deuchainnean a bh' ann, ach 's e, tha mi cinnteach gun robh deuchainnean ann. Chan eil càil a dh'fhios agam dè dh'ionnsaich mi, 's chan eil cuimhne agam air càil, cha do rinn e diofar sam bith, 's e dìreach ionnsachadh a bha toirt dhut son ionnsachadh 's sgrìobhadh a-mach a-rithist. Agus dè bha thu am beachd a dhèanamh ma-thà, às dèidh dhut crìoch a chur air a' chùrsa? Cha robh an t-uabhas fios agam, bha mi a' smaoineachadh 's dòcha for-cheum air choreigin a bha às dèidh air cùrsa, no 's dòcha bhith ag obair an àite sam bith airson greis bheag 's an uair sin smaoineachadh air for-cheum eile. Cha robh càil a dh'fhios agam. Is an robh thu airson fuireach ann an Obar Dheathain, an robh thu airson a dhol a Ghlaschu, no? Cha robh, cha do smaoinich mi mu dheidhinn Glaschu idir, bha mi a' smaoineachadh dhachaigh an toiseach 's an uair sin a dh'àiteigin eile. Och, rinn mi beagan obair airson greis 's an uair sin fhuair mi fòn mu dheidhinn obair aig Sabhal Mòr Ostaig. Smaoinich mi, "Ò, chan eil fhios agam a bheil eòlas gu leòr agam." Ò, uill, smaoinich mu dheidhinn co-dhiù agus. Cò bha iad ag iarraidh? Dè seòrsa duine a bha iad ag iarraidh an uair sin? Teacher, cunntasachd. Agus cunntasachd agus dè? Luchd-gnìomhachais. So bha sin agad co-dhiù? Aye. Ò, dh'fheuch mi air, fhuair mi às. Chan eil fhios agam an robh mòran dhaoine eile ga iarraidh. So, is cuin a bha sin a-nis, Iain? Tha 1989. 89. Aye. Thòisich thu an seo. So, tha 30 bliadhna, còrr air 30 bliadhna a-muigh. Uill, tha cuideachd. Tha thu air a bhith an seo bho cheumnaich thu, mar gum biodh. Cha mhòr nach eil. Ceart.